Deneyici arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizde akıma voltajın etkisini inceleyeceğiz. Daha önce basit elektrik devresi yapmıştık. Nasıl en basit elektrik devremiz oluyordu? Ampulün etrafına bir tel bağlayıp bu teli pilin uçlarına bağladığımız zaman en basit elektrik devremizi yapmış oluyoruz. Evet. Ampulümüzü tutturduk. Elektrik iletimini sağlıyoruz çevresinden. Pilin iki ucuna şu küçük telle dokunduruyoruz. Ampulümüz ışıldadı. Evet, en basit elektrik devremizi yaptık. Peki pili voltajını yükseltirsek, yani daha fazla pil bağlarsak ampulümüzün parlaklığı nasıl olacak? Hemen bunu deneyelim. Basit elektrik devremizi daha önceki montajlarımızda yapmıştık. Daha önce yapmayan arkadaşlarımız ilgili linke tıklayıp oradan bu basit elektrik devresi nasıl yaptığımızı öğrenebilirler. Evet, burada iki tane pil seri olarak bağlı. Buna bastığımız zaman ampulümüz çok parlak yanıyor. Peki buna bir tane daha pil bağlarsak nasıl bağlayabiliriz? Buradan artı geliyordu. Bu pilin peşine eksisini buraya temas ettirip bu ucuna bir telle buraya bağlarsak, bu telimizi bu iş için kullanalım. 3 tane pili seri olarak bağlamış oluyoruz. Peki bu durumda ampulümüz çok parlak yanacak. Uzun müddet böyle tutarsak ne olur? Ampulümüz patlar. Çünkü ampulün çalışma voltajının oldukça üstünde. Evet, dokunduruyoruz. Çok parlak yandı ampulümüz. Fazla uzun tutmuyoruz çünkü ampulümüz patlayabilir. Evet, voltajı artınca ne oluyor? Demek ki ampulümüzün parlaklığı, şiddeti çok artıyor. Bu demektir ki içinden geçen akım artıyor. İçinden geçen akımın arttığını ampulün parlaklığıyla aşağı yukarı ölçebiliyoruz. Yani bir nevi akım ölçer bir alet olarak kullanıyoruz ampulümüzü. Peki tekrar pilin bir tanesini çıkaralım. Pilin bir tanesini çıkarttığımız zaman, evet, şu ucunu şuraya temas ettirdiğimiz zaman bir tane pili şuraya direkt bağlayalım. Bir tane pili bağlamış olduk. Ne oldu? Ampulümüz oldukça zayıf yandı. Demek ki tek pilli denedik, iki pilli denedik, üç pilli denedik. Üç pilde voltaj arttıkça ampulümüz parlak yanıyor. Voltaj düştükçe ampulümüz sönük yanıyor. Yani voltaj arttıkça akım artıyor. İki misli voltaj artınca iki misli parlaklığı artıyor ampulümüzün. Üç misli arttırırsak, yani üçüncü pili bağladığımızda voltaj, akım daha da çok artmış oluyor. Peki tamam, pili bağlayacağız ama bu sefer pili paralel bağlarsak ne olur? Paralel bağlamanın ne olduğunu göreceğiz. Şimdi bu iki pilimize paralel, şu iki pilimizi daha ilave ettiğim zaman, paralel bağlamada dikkat edilecek şey şu: artılar artı tarafa, eksiler eksi tarafa. Siyahlar eksi olan ucu eksi uca, artı olan ucu kırmızıları artı tarafına dokundurduğumuz zaman pillerimizi, evet, bir ampulde bir değişiklik beklemiyoruz. Değişiklik nerede olacak? Bu diyelim ki tek pille çalışırken veya şu iki pille çalışırken 1 saat dayanacaksa, bunu ilave ettiğimiz zaman 2 saat dayanmış olacak. Neden? Diyelim ki bunu tek pille, iki pili bağladık, bunu 1 saat bekledik, bu bitti. Bittikten sonra bunu çıkarttık, bu pilleri taktık. Ne olacak? Bir saat daha ilave etmiş olacağız. Bunu öyle yapacağımızda, biz bunu paralel bağladığımız zaman hep birlikte, toplam hepsinin birlikte 2 saat sonra bittiğini göreceğiz. Tabii bunu örnek olarak söylüyoruz. Bu 1 saat 2 saati tahmini olarak söylüyoruz. Peki daha da fazla pili paralel bağlarsak ne olur? Hemen şurada yanımızda paralel bağlanmış 4 tane daha pili. Hepsini, siyahlarını paralel bağladık. Bunları tekrar bağlayalım. Siyahını siyaha ve kırmızıyı kırmızıya bağlıyoruz. Ne olmasını bekliyoruz? Akımda çok az bir değişiklik olacak. Evet, ampulün parlaklığında çok az bir artış oldu. Neden? Çünkü bu pilin iç direncinden dolayı bundan bir akım çekilirken bunun voltajı birazcık düşüyor. Biz diğer pilleri de ilave ettiğimiz zaman voltaj takviye olduğu için iç direnci düşmüş oluyor pilimizin ve akımda azıcık bir artma oluyor. Aslında bu ideal bir pil olmuş olsaydı akımda hiçbir değişiklik olmayacaktı. Ampulün parlaklığında değişme olmayacaktı. Evet, 5 tane pil grubunu birbirine paralel bağladık ve paralel bağlamanın ne olduğunu görmüş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.